Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Permisi, Mbak Dukun. Permisi, Mbak Dukun. Iya, ada apa, Neng? Waduh, semok banget nih cewek. Jadi pengen berpetualang di Gunung Kembar. Ini Mbah, saya mau berobat. Emang apa penyakitnya? Ini Mbah, pantat saya bisulan. Waduh, gawat itu. Gawat kenapa, Mbah? Itu pasti dicubit setan. Ini harus cepat-cepat diobatin, Neng. Kalau dibiarkan saja, lama-lama setannya bisa greb-grepen, Neng. Ih, serem. Ya udah Mbah, obatnya aku Mbah. Pasti akan Mbak tolong sampai keluar. Apanya yang keluar Mbah? Maksudnya setannya keluar. Ini cara pengobatannya. Harus mandi kembang 7 rupa tanpa busana. Kalau tanpa busana, saya malu Mbah. Neng nggak perlu malu-malu, karena cuma saya yang lihat. Ini demi kesembuhan Neng. Ya udah nggak apa-apa Mbah, tapi beneran sembuh ya kan? Saya dukun yang mempunyai kesaktian di atas kesaktian. Sudah pasti sembuh. Ya udah ya Mbah. Buset, ada apaan ini? Sepertinya gue mencium bau-bau pencabulan ini. Bang, lu kayak petir Zeus nyamber aja. Lu jangan merusak suasana lu. Pokoknya di mana ada pencabulan, di situ pasti ada gua. Karena gua pahlawan kebajikan. Emang Neng sakit apa, Neng? Pantat saya bisulan, Bang. Terus kata dukunnya gimana? Katanya pantat saya dicubit setan. Terus kata dukunnya cara ngobatinnya harus mandi kembang 7 rupa tanpa busana lagi. Udah gua duga-duga nih mah. Ente kadang-kadang ente. Dukun cabul, lu yang bener lah. Segala orang pantatnya bisulan dikata dicubit setan. Pakai segala mandi kembang 7 rupa tanpa busana lagi. Mengarangnya kayak apem lu. Makanya jangan kebanyakan nonton X-Hamster lu. Itu udah SOP perdukunan saya, Bang. Apapun penyakitnya, cuma satu pengobatannya, yaitu mandi kembang 7 rupa tanpa busana. Ada apa nih? Gue denger-denger ada yang ngomong kue apem. Ini wer, dukun cabul. Masa orang pantatnya bisul dikata dicubit setan, malahan mau dimandiin kembang 7 rupa tanpa busana lagi. Buset, bener-bener dah lu dukun. Orang mah ajak-ajak gua kek, biar gua bisa ngeliat kue apem. Buset, sesat juga lo wer. Gua nggak lu ajak wer. Buset, sesat semua ini ya. Gini aja dah kun, kalau lo emang sakti, coba bikin gue maksuin main slot. Soalnya udah seminggu ini gue rungkat mulu. Kalau bener maksuin, gue percaya dah kalau lu dukun sakti. Hahaha, itu mah gancil. Cuma gitu doang nih, nggak ada yang lebih susah. Dukun, itu udah susah. Dari jutaan orang yang main, yang maksuin cuma satu orang doang. Itu karena nggak pakai mantra saya, makanya rungkat mulu. Udah buktiin aja, jangan ngoceh aja lo kayak tukang obat. Ya udah sekarang abang depo 1 juta, nanti saya bikin maksuin. Wer, lu udah paham kan? Pakai duit lu dulu, ntar diganti nih sama dukun. Gua lagi aja yang kebawa-bawa. Lu mau duit kagak? Lah, mau lah ing. Ya udah depoin cepetan. Ya udah tungguin bentaran. Udah masuk ing. Nih kun, udah gue depoin. Gimana caranya biar maksuin ini? Dulu saya bacain mantranya. Cik walak tong tong blenyek blenyek. Cik walak tong tong blenyek blenyek. Cik walak tong tong blenyek blenyek. Mana kagak nembak-nembak kaki-kaki? Tenang aja, belum bereaksi mantranya. Buset, modalnya tinggal dikit, masih belum bereaksi aja. Pokoknya tenang. Tenang-tenang pala lu ngebul. Ini baru awal, masih ada akhir bang. Yah, dialah, habis lagi modelnya. Ternyata emang lu dukun palsu lu. Mungkin mantranya salah bang. Mantra-mantra teh kucing. Yah, dialah. Terus duit gua gimana nih, Ing? Lah angos, wer. Yah, malah duitnya gua buat beli skincare. Udah ya kita pulang, wer. Jangan mau dikalah-kalahin sama dukun cabul. Udah, Neng, jangan berobat ke sini. Ini dukun cabul. Iya, Bang. Untung ada Abang, jadi ketahuan kalau dia dukun cabul. Mendingan mandi di rumah Abang aja, Neng. Ya deh, Bang. Kita mandi bareng. Ayo, wer. Lo mau ikut mandi kagak lo? Gas 3 kilo, Ing. Ya adalah, gara-gara gigi marmut, gagal dah gua ngeliat apem seger.